Le voy a mostrar cuánto me demora en secarme el pelo con este secador. Está el reloj en 0. La primera mitad del pelo me demoré solo 5 minutos con 34 segundos. El último lo voy a colocar en aire frío para sellar. Finalizando me demoré 10 minutos en secarme el pelo. Este secador viene con aire frío, mediano y muy caliente. Y bueno, ahí están las velocidades y además un turbo de alta velocidad para secar el pelo mucho más rápido. Incluye también estas dos boquillas. Gracias por ver.